guys. So, today, birthday! It's my birthday. Sing happy birthday, mama. Come on. So, alis kami guys. Ito suot namin. Ba? Maano tayo ngayon? Medyo marangal. Hurt? You hurt? Oh, kiss ko man. Wala na. Oh, let's go. Sabi mo. Tama na. So, mamaya na ulit. Kakain kami ngayon, guys. May milk pa ako. Hi. Ganda, gandahan. Man. Zen. Zen. Zen do. Look up there. Wala, busy. Zen. Hi. Hi. Yes. Nahuhulog. Panguho kasi nahuhulog. Nako! Ay, hindi. Come here na. Wow! Nako. O, sige, ikaw. Suot mo. Wow! Yang. So guys, maghihintay lang kami ng sasakyan. Kasi din. Thank you. Bang kulit. 10 years later. Sounds of car. And then? Beep, beep. Whoa, come on. What sounds of that? Oh, truck. Tractor. Beep, beep. You see? What sounds of that? Oh, there. Oh. Help daw, Papa. Oh, wait natin. Parang ano niya no? Kulit. Ang kulit. Oh, careful. Ang galing naman niyo mo po. Oo, bababa. Kulit mo naman niya. Wow, sleep. You wait, Wawa, okay? Wait, Wawa. Yung gagawin niya, sleep daw siya, halo. Mas ka daw dyan, layo ka na. Huwag daw. Ba. Okay, papaguan kayong dalawa. Matamaan siya, bu. So guys, naghintay kami kay mother. Nagtatago atong dalawa.
Binuhat niya, wag ganun. Hi, Jen. Oh, kiss mo ako. Kiss mo ako. Here. Hi, Jen. Hi, Jen. Jel, Jel. Jen, ikaw naman malmandila sa kanya. Yak na cute din. A few moments later. Hi! Hi, Kat. Hi! Mother! Si Zenzen! Happy birthday! Happy birthday, anak! Thank you, Mother! Mal naman eh, nakihistro na payment siya. Wow! Naka 1 hour na kami. Ayan na lang natira. Kailang chicken naman. Highland chicken ka. Highland chicken ka din. Ilan? One mo na. Mga busog na. Aka daw, ako mama. Butin mo yun. Mamaya mababas mo rin yan. Siyempre ako mainos-inom. Wow! Ulit na, no? Ang dami ko guys kakasabay. Ang dami ko kasabay guys. Kaya nga, ang daming August. Thank you! Go sing na, come on, come on. Wow. Happy birthday. Wow. Ang dami may birthday, Jen. Wow, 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 wow. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Happy birthday! Jessica. Thank you. Thank you. Happy birthday to you. Sa'yo. Ang dami ng birthday. Kaya nga, ang dami may birthday. Wow! Tuwan-tuwa na siya. Tahan! Look at this, look at this.
Zen, no, look at this. Dila. Zen, flying kiss ka nga sa camera. Wow! Oh, may si Mama. Kay Mama. Basa ka? Baby? There's a baby? Oh, you say hi again. Come on. Ay, break na ni Ninang, oh. Break na ni Ninang Jessica. Oh, go na, bilis. Sige, bati mo. Marunong ka mag-no-no. Ay, may break kayo? Oo. 1 hour. Car daw. Sige, huwag ka na magpakita man. Baby? Oh, kiss mo, baby? Oh, come on. Kikiss niya daw. Baka akala nila babae ka, lalaki ka, ha? Sabi mo, I'm boy. Oh, come. Come, Zen. Uwi na tayo. Uwi na. Di ba mamayaan? May hawak siya flower, hala. Busog na tuloy. Tangka pa. Maaga ba? Hindi. Pwesto niya, parang hirap. Birthday, Zen! Mara tutumba man mo, tutumba.